Me divert. Let's see how it goes. This one wey dem no dey let person hear what. Dem go say the perfume. My people, I dey see for TikTok, dem no dey let person hear what. Now order for the perfume o. Make I say whether na so e really be. If you see the way, about time, babe. I beg. Carry myself go shop, go buy perfume. So, where I put the remote now because of delivery. Delivery. Guys, share this video. Share this video for me as we dey come. Remember that my birthday month be this, so I have to dey dress dress. And please don't stay for window, please. No, yeah, but afternoon, sweetheart. Sure, yeah, man. Sure, yeah, man. Ọrịa begari ugwa anọ ọrịa agwa. Ọrịa begari ugwa anọ. Yeah. Yeah, sure, thank you. Eh? Share, share. Magari, when. Megare kweme o. If God do for you, give God the glory. And if bad person dey your family wey dey disgrace you, make God carry am far away. Na music dey talk o, no be me talk am. Sorry. Ọrịa begari ugwa n'ọrịa awa. Ọrịa begari ugwa wey dey disgrace una, make God carry am far away. Eh? Una share. Make I dey spray for myself. Na naira I dey use for abroad o. I no dey use dollar. They don thief my money finish o. This my money, they don thief am finish. They don thief am, na even. Ọtẹ we bure. Iya wa we 12 yo. No, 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 no dey too much to share this video. Before we dey talk, we dey mash money. Yes. Yes. Good afternoon, everyone. How you guys doing? I hope everybody's doing great. Oh, yes. I see what is going on online, you know. You see, some live video presenter, when you try to correct them, they don't like to take correction. As me big reach so, I say they take correction. Oh. If I see people do video, I'll still pick two things there, three things there. Una dey hear, because one person no dey know finish. No dey claim say na you be Odunga. No dey claim say you be Otokinadu. No now. I no dey bring disgrace for your family. You know how disgrace dey come? When me talk to you, talk to me. I talk to you, abi? Talk to me. Remove family out of the mess. Remove brother out of the mess. Remove mommy out of the mess. Not be everybody you go curse their mama. They will let you go scot free. Depends the way where you take curse their mama. Oh, yes. Okay? We can't see say, Lolo, you know the year what? Winsapo. Even though you be Odunga, no, you no be Odunga. As they bring that house come outside, your mind no dey there, I know you. Your mind fly. Big, big, big. Who dem dey disturb? The poor people where you know they give am money, where dey that house. The house where your papa die, leave. The house when your papa manage, build where dey police. You know, my people, one I no vex o. I go still give kudos for Lolo Papa. You know why? Not be everybody do police where they fit build ogogoro house or as in a kokosi kokoko. Una dey hear? Some actress dey there, actor dey there. They don work, work, tire. They no get house. They dey beg, make abroad people build house for them. Una no dey see them. But e come be say the house where he build, when the man kpai, him children supposed to maintain that house, especially when you get pikin wey dey abroad. Wetin be your first thing to do when you come abroad is to repair your papa house. More blessing will come. That one will not take anything away from you. Are you getting it? You can see the Lolo Papa house. Una never see am? Okay. Una wait. This thing will stay well because don't let me vex o. Una can see where Dion go video come for Lolekia. Say, hey, your papa no be that. Hey, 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 hey. You dey get am? Lolekia, why are you bringing disgrace to all those? See your brother where they carry come outside today. Now, Rita Ayemi go see wetin go take beat you, because when you dey laugh that one, papa say, "He do like this, he do like that." He papa be like, now, you don't have your brother picture wey be like who no chop, sleep. That slimmy, I know say your brothers dey slim o. But Oviere suffer dey sew cloth for inside house. Loleke, you bring disgrace, go give your family for house. All the name you want to defend your girlfriend. No be say you defend am o, you come disgrace that your friend. Mama! Na so dem dey take fight for person. The thing wey you dey talk for mouth say you dey take defend that girl, na lie o. Na insult you, you insult that your friend, you insult your mama. I tell you that they say, must you insult your mama? Na Fifi abi na Sicily. As e be say Sisi abi na whatsoever. No wey dey mention you because where I dey mention you go be like say na my daughter I dey mention you. You understand that your friend wey use 100 million, 100, I don't know how much. As they say na 100, me know say na 50,000 pounds. Na e take do ekia. Huh? As e old reach, e no get sense. E use 50,000 take play love. Say na business. You say e no tell you before e dey do am. Why you go come put your nyama nyama mouth? And the person, the Cecilia abi na wetin be name, e want make dem marry am. Woman wey ready to marry man, na him dem dey snap him mama dey keep. Make me know say na you advise Sisi Undun make e dey record Mama Dion. Say anytime the woman ask you money, record am, snap am, bring am for me. The day when Osage will do yawa, we will post am. Yeah, you say they lie down for ground for re, re, re. But now, who lie down for ground for abroad? The environment still clean. E better pass your papa house wey dey bush. Una remember when they do remembrance for their papa daddy? Now they do that new grave o. That new grave wey una see, Lord, the Lord really build am up. Lolo papa dey outside since how many years? Rain dey beat am, sun dey dry am, e no get house. A man, if a man kpai, like my father na inside house we bury am put o. I think I show una the room wey dey, the grave wey dey. Room na room, room. Room. May God let my mama still last. I will never bury my mama for outside. I go build house for her. Already get house, una see house wey I post. That house wey I post, na my mama build am for. But he say he prefer him mama house. I wish all of una there we dey go. But una dey see me now. I no dey even sit down for my house. Na there I dey go. Loleke no get, he no fit give him brother money, say, "Take, clear the bush." Una see say bush dey o. Okay. Lolo, why are you fooling yourself? I tell you, no dey go carry people, no dey insult people family. You no dey hear. Even though Dion get wetin he do, wetin go concern him mama inside? You say him mama na him dey encourage am. You don see person wey him mama go say, "Mommy, na this one I wan marry o." Him mama go like to carry like egg na. Like one woman wey be dey, when you dey wan try to insult that old woman wey be dey Dublin, you say na Manchester, no be Manchester that woman dey. The woman dey Dublin. When you don go home now, na Nigeria the woman dey stay. They get business when they dey run for Nigeria. You try to wan insult the old woman because you no get mama. Huh? You understand? E no good. Stop insulting people parents. You no go hear. Stop insulting children. You no go hear. Okay. Now, you dey talk o. See wetin dey do you now. Eh? Network abeg show. You no dey for Baba Shoperu. Ah. E no good. I no dey for this one when they snap or they curse you. Oh, now this one share come here. I be wan show you the video. Eh? Okay, this message. Okay, see am, Lolo. You see your papa house. First. E no good. Where be Mudiani video? In the house. See your papa. Your wife was insulting my mother. But that gate, Lolekia, that gate, during that time when your papa build the house, it's not be say the gate bad. But when you see something dey spoil for your papa, repair am. This gate, now see am, Lolo, see am. You can see say e chop for ground. See am. You see this gate? You supposed to tell them, remove it and change it. That's number one. Lolo, how much you go change when you go reach, when you no go reach you take change this gate? Your wife dey insult my mother. Wetin dey there? Don't mind, Osage, like say your own dey your body. Don't mind Igwe. Whether na Igwe he be, I don't know. You dey hear? Don't mind that poko. Don't mind am. He go dey there where he go dey insult people mama, people children. Because he wan feel. You know say person wey gbola no dey work. Dion, what do you expect? Anything wey I talk, oh, what did you expect? Igbola is finished. That's why you dey see why they sleep around. Are you not getting it? Oh, that one a person for your eye. Dion, wait, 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 wait. But Nikibo, see, I dey shame. Lolo come. This is a stern warning to you and your wife. This is your wife family. Lolo, you see this place wey you see here, Lolo, you see here. Wetin dey there to buy block? Block wey you go buy, it's not up to 40. Wetin be 40? 40 not too much. Lolekia, the block wey you go buy, e no go reach 20 sef, 20 blocks. Right now, Lolekia, as me dey advise you so now, yeah. Ask your brother how much is the block to set that round up. If you dey abroad, your papa house fall, now God go punish you. Because that house now don dey go. The ceiling don dey comot o. Lolekia, the ceiling is a go o. The block wey you go buy, Lolekia, always war. Buy two bag of cement or three bag of cement. Buy 20 block. Set your papa round about. Set am round about. No gun kwe gbo ebe webo. You dey hear me so? This thing. Just make pen insult my mother again. Odogu, this is a message to you. If your wife You see am? get mind, make she just measure. Are you hearing me? You see your papa house? See am, dey look o. Wa go go Lolo o. This live video people, they are not correct. Lolo, see your papa house. See am. This place, Lolo, you can do it. You can do it. Lolo, who get that house? That one, that one. Because me no say, Lolo, me no say that one na still now, but na still now, eh? Because you cannot go and use grave to disturb somebody else. Even though na dey on a land. Lolo, that house that they build, they build and finish. Who get am? No, if not be now, not to say na now, we'll still go find out too. You know now. If na now, Lolo, try now. You fix am up. You dey abroad. You dey, that's you. I dey come for now. Now, when you no dey work for abroad? Look at this. Look at this crap. It's a real crap. May your soul rest in peace, Sir Bello. Dion still get respect for your papa. You see am now. Lolekia, Dion still go pay visit to your father. But if na you, you know, you say, "See the grave, see the grave, see the grave." Like the way wey you make me and Monica quarrel that time. This woman, na which o? Lolekia, why are you doing this to yourself? You know say me, na me for first do you this thing, but I look say you too small. No be here I be wan go, your sister shop. Now I be wan go. Igwe ni agia bija o. For your present, I'll video am. But I look and say, na innocent people, jare. When you insult my mama with my children, you dey hear me? Why are you doing this? Una, when una no build house for Nigeria. Una, when una no build house for Nigeria, when they advise una say, no build house for Nigeria. Please, when you are making trouble, if you are a live video person or you are a blogger, when you are making problem, don't go to family, don't let them go and video your papa house, because una no know where una papa for sweat build the house. Una dey hear me so? Huh? Eh? Odogu, you dey mad? You dey online. Your wife Dion, no dey call her Odogu. Dion, why are you calling that man Odogu? You want man slap you for you? That man reach Odogu. You don't know the meaning of Odogu. Person insulting your mama, you are calling your husband Odogu. Odogu for where? You don't know the meaning. Are you crazy? Dion, one man slap you. You don't know the meaning of Odogu. Why you dey call her better name? You don't say Allah will give am. You don't see only diabetes give am. You don't see another name wey say your wife dey there, take your time, Dion. I no like. Which kind of Odogu be that? Dion, wait o. The grace. This is a message to Odogu and your wife. If you make pen, everybody will come for this house. No, Dion. Dion, no do that o. Hey, hey, Dion, hey, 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 hey. Listen to me. Dion, listen to me carefully. People wey dey the house, if you drive them, you wan turn them to orphanage home. People wey dey the house, Dion. Ushon, they need NC wabi lolo egbe. Dion, him in no way. Would the people wey dey that house, they need see you where they need see you lolo egbe. Huh? Where you lolo egbe wa na me egbe wo. When I warn you that time, you say, Keke, you can't snap my nyash. They join them, they beat you, fight for you for so long, many years. When you see victory, sir, since where I leave you now, see where you did. I bet that politics where they go join, you only join, oh, it's not for humiliate somebody. You dey hear? People don dey say now they employ. They're not. You are not a politician. Let me tell you guys, John is not a politician. John just go there because when you have a group, you get amount when campaign people dey give you so that you can bring all those women. John go collect money for Nigeria. Now when they say he is politician, he's not a politician. Point of correction. A politician don't do that. They don't go to people's house and videoists. They don't do that. Because you know why? In case of tomorrow, their repetition. Are you getting it? Their reputation, then they hold on well, well. This one, when they say Dion thief money, Dion do this, e dey wait for am for front too. This time, I no dey forget anything. Are you guys hearing me? Ah. Wait now. Who be this? Mona, wait. Lalekia. Okay. Lolo, you come dey rake. Say, Lele. Mona, wait too. After Dion, maybe Dion be no wan post that one. You go provoke him. Okay. Dion come, my people. See wetin Lolo tell Dion. Mona see o. Ah, na so your power just reach. Na Lolo just fit disgrace you like this. Ah. Lolo just beat you, beat you so tey you go dey fight with empty house. Is it empty house? Yeah. It's not empty house now. Yeah. I no wan show Lolo brother here. You see, huh? His brother dey there. This is Bello's house, right? Yes, sir. Are you Lolo's brother? Yes. Sir, are you Lolo's brother? Yes, sir. Is your mom around? She's not. Okay. Tell her that Dion Usagi came over here. All right? And tell her that your sister Good evening. is going online to disrespect my mom. You understand? Lolo, right? Are you Mercy's brother? Yes. Tell her and say your sister. Eh? Now, please, I You get am? Lolo, when you know say shit dey your nyash, why are you doing that now? Eh? You know say no, that has not be empty house. Eh? That house is not empty house. You are just disturbing your brothers, your sister. But that day when they do remembrance, una, my people, una dey hear o. If you wan do remembrance, na where person for kpai, na there they for dey do remembrance. Una remember that day when Lolekia do remembrance, no be that house o. The house where they for do remembrance, gate dey there. Na tenant place, then they for do remembrance for their papa. Instead of that village. Thank you, thank you, sweetheart. Instead of that village. Eh? You can't go down for tenant house. That's why Lolo cannot be able to repair surroundings of. See, my grandmama house. You know say those days house, even till now, they dey put step where they dey sit down. Who dey call me? Una wait in my phone. Eh? Hello? Hey. No, that's na tenant house. Eh? No be me I dey talk so, that house wey dem for do remembrance, gate dey there. That house na the senior sister rent that place wey with your husband dey. Na abomination in Edo land, where dem dey do remembrance different, where dem dey celebrate different, where person for kpai different. And dem come sew cloth put Ugwe Nyame. Dem sew cloth for inside sickness. Lolekia, before you dey talk to, wait, wait, make I see, my people, una no vex o. Lolekia go come online. My Odogwu house, my house in the village. Lolekia open mouth say, no be toilet you bring. Lolekia. Since you are the people that say that house in the village, my place na village o. No be Benin o. And I don see woza una, the one wey dey Benin that abi, una see am now. Eh? The one wey dey Ikpoba Hill now, I no show una. My first house, one Igbo built for me for Ikpoba Hill. When tenant dey. Now I never show una. Lolekia, you eru oberu wo nu wa eso na eru oberu wo nu. Ye le le ye ye gbe. Bo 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 bo. Ke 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 ke. Tu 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 tu. Ba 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 ba. Tu tu tu. Na me Melissa say most of live video watcher, they better pass on live video presenter. Are you hearing me? When I dey say do something back home, this Lolekia was. Then when Monica come show you, you come surprise. You come say, eh, na since that time, you come dey video Monica. Monica no dey understand. Na since that time when Monica come go home, he come show your house where his sister come. Come say, ah, you get house in Shelo, blah, blah, blah. He come dey record the friend keep. Baka, baka, bo, but he know say problem go soon come. Baka, baka, go, go. Una dey hear me, my people? Lolekia, stop now. Don't dey insult people. Sweetheart, thank you. Stop it, Lolekia. Don't insult people, mama, papa, children. No do that. You say Dion dey cry. Wetin dey make Dion cry? You beat her. Na he beat you. To go disgrace you for the whole world. Wow. A whole popular star. You are a star. Oh. A star wey no fit build house. Hello. Our ihe. Wait now. I don post am, but people think say that house na new. It's not new o. My people, that my house, it's not new. That house don dey go how many years now? Eh? That house in the village. It's not new, my people. E don tey o. Another, see, you know say I no want to dey show something for village. Village, na me get village. You know what I dey do now? If you just build house, you wan sell, I go buy am. I go renovate am for my village. You dey play? I will play. If you get land, you wan sell am, I go buy am. I go put this, I go leave am there. I go leave am there. My pikin go come sell them later. E no concern me. Anything I dey buy, I go leave am there. The one wey I fit build, I build am finish, put tenants. E go dey bring money. Huh? The money I no dey touch am. E go dey dey bank, I dey work here. Lolekia, stop it now. Don't play. Eh? Lola say that toilet house. I come dey wait for Lolekia toilet house, I no see. When I dey say do something back, oh, Iyeki come, he lie down. I can remember that Iyeki come tell me say, "Mama B, I better no dey saga house. This your program, e dey sweet me." I will not forget that day. This program wey you carry come, how to save money, how to do something back home, just dey do that one now. Leave us alone now. Now I say, "No, I still owe you akpiko. I owe you akpiko because you are my wife. I owe you akpiko. I owe you akpiko. Until you leave Lolo. If you don't leave Lolo, I no go gree because that woman is a devil." He no hear me. He said, "This woman, you are jealous." He come tell me say, "I dey jealous." I say, "Me jealous you?" For my spiritual eye, when I take see what is coming in your front. Me, I'm saving you. You are say, me say jealous. I come laugh. But today, wetin I tell her, na im come happen. Till now, Lolo no wan leave am. He hold am for nyash. You think say e dey drag person. You no know say e dey drag himself go back. You no know say na himself he dey drag go back. My people, una dey hear me so? Lolekia, when I carry my odogu na ground for village o, no be town o. Lolo say, na toilet you breathe. Another useless friend for Spain. He say, you no fit do that. I do PVC. You no fit do POP. Na me, anything person tell me, me I dey take their advice o. Because I say I no fit put POP. No be say no, na money I no get to. Now I pull all the this thing comot. I go put POP, my people. Now it be when I put POP now, una see so because when you go dirty house, you go repent am. Na be all this one. I can't pull everything wey dey there, POP. Re put POP inside. This outside wey una dey see so, na my sister dey hold me o. I wan fence my house, make e look like, I wan paint my house, make e look like classic house for village. My sister dey say, "No, no fence am o." But this time I don tell her, "No! Either," because he build house near my own. I said, "Either we share am or we fence am. Choose one. I'm not even telling you say bring money. Let me fence my house. I want to put camera there. I want to put everything there. So that the front one will use it to build stores." Huh? Now you can't dey agree small small. You know, so when you leave people for home, you no wan offend them too much. This house don tey, not be today. This house don tey. Lolekia, you see say every year they renovate my house. That's how they, even though not my pa house too. Anytime my people, una know say my pa house dey different. Anytime I go village, I must to reach my pa house. Because tenant dey there, because my man no dey there. Tenant dey there. They have to look round, the ceiling, the this, emeko, you know wetin be emeko na? All the fruits wey dey there, I have to look. Because I be Omodion. Omodion means the woman, first woman for my pa. But I no be first born o, first one. I must to look. If anything not dey, I'll tell them, I say, "Okay, don't worry. I'm going to send somebody to do it for you." He will do am. Because I love my dad so much. The man have do a lot for me before he kpai. I don't play with my dad house. Even though Omodiokpia, he no get money, he be get money before. Now, you know, say company for Benin, am, no concern me. Now, me still dey give the salary. You dey hear me? But, no be say no get wetin dey do, get wetin dey do, even though you no know. But I will take upon myself. Say, my father's house is my house too. Why my father build a house? Just for the children to see a roof, put head. You no know say we will come be a great superstar today. Okay? Loleke was mocking me. This one wey you dey see now, where we dey park motor, this place. Under there, we dey park motor. You dey hear me so? Lolo. Now, this thing wey you dey see so, now where we dey park am. You dey hear? Lolo was mocking me. Na toilet house o. Lolo, see my house o. Show me your own. Why you go come abroad? People go dey preach. No do something back. No do this thing. End of the day, they'll go video una house come. Huh? Car park. Thank you. Car park. You see as village people dey praise that house. You see Legbegbe, Lolo? This called Legbegbe. This house, they repent am, they do everything. I come bring people for Benin, they come wash am. They wash am. All those people wey dey clean house, clean nonsense, comot for your body. Loleke, look now. Village o. Village. Everyone village. Most of una now, una no get village. Benin when me still build house, na there be una village, na there be una town. Loleke, are you hearing me? Lolo, dey look am. That's how the other side na for tenants. You dey see am? Because say Lolo no dey go house. This side na tenant dey. This side wey dem dey show so, tenant dey there. Amount wey dem dey collect for Benin, na dey collect for here. No different. Are you hearing me? Lolo wan talk am say na toilet house. Lolo, my own now with your pass. Which one be toilet? And I told una don say, I say I don fair show una my pass. When they wan go pay dowry for my junior sister wey dey Germany, but una say na I video and go video the grave join. I think una say I still show una that time. This is Cynthia Awelewele. When I come show una say, ah, this place where my mama be dey do oil, e don break and come. Maybe I will find cement, take cement am. Una dey hear? Awelewele come give me 30,000. You dey get? Me come add join am. I come join. I no dey beat person put for good o. If you do good o, if you do bad, I'll flog you. No concern me. You dey feel me? Lolekia, now you know, Erwo, Erwo, all those one wey dey your past, you dey carry trouble with your long mouth, dey go give them. This one, na message to live video presenter. If you know say e no dey your hand, e no dey your leg, stop your mouth. No dey insult people parents. Because when you finish, if I insult Osage mama na, no, I no go ever insult him mama. Maybe, for example, the way wey you take do Lolo. If Osage go my village, you no go see kwara kwara house bring o. Iya tori. He go video my grandma house. He fine. He go, I go tell her from there. If I catch her, I will say, "Make go back." He must to make my papa popular. He go go my village, my papa village, go video am, put am for public. You dey hear? He go come even show me where bad inside when I go correct. He go go my own house. I'll tell her say the video dey go. After that one, I'll tell her say go my sister house wey dey Germany. After that one, I'll say go my brother house wey kpai. If no, belle no go sweet me. Lolo, which one you wan tell her now? Say make go find again. E no dey. E no dey brother, e no dey sister, e no dey mama, e no dey papa, e no dey far far. Lolo, why you let rain dey beat your papa grave there? Are you okay? That man not supposed to be buried in that house. Even though if they bury am for inside house, una go cement and dey sleep there. Omodio Viera. Senior son or senior daughter, go there. Lie down there. He go guide you. If you not do bad, don't fear grave. Now, when you do bad, grave, you go, ah, yeah, you go, grave, yeah. E be like say this perfume dey smell, e dey scent o. E just dey make whoa, whoa. Na TikTok I buy am o. E not too cost o. Ah, it's giving, eh? I be think say na anyhow. Huh? Easy. Una dey hear me? Because I dey talk, the thing just dey, no, no. E just dey enter my nose, wah, wah. Una dey hear? Live video presenter, you know say no dey your hand, no dey your leg. Please stop insulting people parents. Stop it. Now, you say you come fight for Cecilia. They never bring Cecilia mama come now. Now your papa house. Now they take, tell us, "You are welcome to the moon. You are welcome to..." Now you dey fair welcome o. Because if Osage go bring that girl mama, will cause. Now that time me, if Osage go bring who he chop him money, mama, now there I dey get power. I go come curse Osage well, well. Because when you dey sleep with that girl, you dey hear me so, e dey sweet am. Now when money come involve now, e no come dey sweet am again. Because you no wan pay that money. You don collect, you don collect. All the, wetin dem dey call them? Oh, fighting and I. Enene mi, Ekiamagwalo. How many people don do the vaga for there, chop their money? Fear no dey let all those one talk o. Una see one day, one one talk inside. He come live video, come disgrace am. The thing come pain all of us. We come dey say, "Hey, hey, oh, upon wetin this guy do for you?" Una na we elele no robio. Eme respect. Una na we o Milana o Jagbon Jem. No one ever. Some women say, they say, where did they give the money? Shut up your mouth, dear. If a man dey friend woman, woman ask, man ask her money, no, na to help her before. You go say, I will give you back. You never see some men. The other one dey find receipt, normal meaning. Whose receipt you dey find? He say, unless he bring receipt, now they go believe say Dion chop him money. Shut up, dear. You fit give your boyfriend money without receipt, but you will trust that man. Say, okay, I trust you. Take. It's for our business. Must you sign? Because say you say, ah, honey, swear Bible. You swear Bible. That one no mean. If to say she, I been a sisi pwepwe. When I talked to her 2 years ago, I be how many years ago? He's supposed to listen to me. He come dey listen to her. We are lolo no mama. Lolo no. Oh my God, he dey find one buy ticket for her. Una hear her now say, na sisi forced me to go stay. Oh. He forced you to go and do the vaga. More na no dey blame that girl again. The money, we know say e don old. The woman don old. Una see una women wey dey laugh a woman wey dey friend young boy. Eh? Una wey dey laugh them. It's not nice. But una wey be woman, una fit marry old papa. Papa, papa. But when e go reach our turn, una go say, "Iriri, iriri." Ah, I beg, madam, why are you this? Who dey call me? Wait, me I come carry. You understand? Stop it. You dey hear me? Mona stop because una dey use am bring women down. If you like, make woman senior man. How many of us, maybe our mama senior our papa? We no know. But na here we dey see say Lamogun, Lagege, Lakakwa. Na so. E no be like some people come abroad, they load their age. If we wan blame am for the money wey e pay because e no get sense, fine. No be because say na 55 years old, e come dey follow small boy. Why not? Why not? Why not? Why not? Okay, na only we. Na only we good to dey follow Edioma. No, e no good like that o. Hello? E went, na Priscilla follow am go Spain. E come go pay 200,000, take carry awards. Award of Ekia. When I dey quarrel say, why Dion go give this Nulati or Gwogwomigwo award? They say you are jealous because you no invite you. Eh? When I come, they say, why you go give her award? This girl no water. After I come pen the award, man, he come wear her hair tie, he come wear her cap, he come wear her this. He know. He say sleep, carry am. He know. Lolo just want disgrace that woman. He say, he come, they say, hey, hey, maybe with the girl not dey talk again. I make her dey talk that rubbish. Hey, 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 hey. He disgrace that girl, he fool am. He fool, fool am. If the girl not get sense, run. Another of your secret, now will come see later. Na Canada I dey, na me no fit talk, abeg. Even though they come say Melissa dey Canada, don't fit talk am. No be new thing. Na Canada I dey. Simple. Ah, no, na. E dey public before, na. No, no. E dey public before. I know, I know. No, man, just leave Melissa alone. Melissa don fall himself fine. Take am rub potopoto. No be now he wan come raise, unless he beat Lolo back. Now he go get him own, if he no beat Lolo, he no go get him own respect back. He no beat, he no get him respect back because he don drag himself put for ground like very dark man. And who wan follow am, na him dey find now. He dey come talk say we wey dey live video, we no get money. No man, nah. No man, nah, no be, you know say you no sabi talk too. You go say, all those live video. If I say some, if I say some, because Melissa, oh, when me yari to Melissa, oh, my mama buy. You understand? Are you clear? They hear this. October must disgrace una. The day I was born, it must full full una. Una must fight. Una must disgrace una. It's my birthday. Hey, you see my house na toilet house. Yeah, yeah. No, Lolo, my papa tried. Okay, you know what I say? Try those days where the police, how much did they receive? He built that kind four bedroom flat. Now four bedroom, be four room and parlor. Now in the house, four room and parlor. Lolo no fit maintain him papa house. I retain that thing. I remove the zinc, put new zinc. You know how many people I don motivate, yeah? Your papa house, remove the zinc, put new one. Renovate am, e go turn to new. Lolo, oh. E dey find Justin. E dey find, oh, hey, Melissa, hey, yeah. Ah, me, hey, Melissa. No. E no go, e no go, e no go. Okay, e dey America war. Okay. Na America war e dey. Ah, okay. Oloshi buruku. Another one, wait, I dey come. Wait, make I talk, jare. Lord, wait, oh, who be this? Oh, God. Obi, oh, wait, make I carry your call. Obi Aba. Iye birthday, Obi Aba, birthday seven so tall, over the. Well, you know say they said, you know say your sister cloth full house. I don't get where they wear and go. Neither I live video. And I no go sew cloth before I go party. You know say some people want ready to party, they go dey find the best cloth to sew. Me no. Me no. If thank you, thank you, my love. Thank you. Thank. Na Lolo, na Lolo. Na Lolo destroyed Dion Osagie marriage. He go just come UK. This is Priscilla Pripoprika. When he Dion with Osagie that time with the wife, they quarrel. You hear Dion go just run come here. Manchester go all. They destroy the marriage. You can't feel say the God of Winifred, but he good oh, he good. You know why? You know why I say good? That violent, that violent, arrogant. A man supposed to respect his wife. A man supposed to keep dignity to himself, not to freak a care around when you are married. But he don't mature. Even if you're married today, he go see they sleep around. Trust me. He go see they like who, any man when they look woman. Before Dion go, he no go do that one again. You know say Dion don old. Any woman, no woman when no Dion no dey look his leg oh, he go look his nyash oh. No, he go. And I tell you, even when they Dion go say, "Oh, mama, see as you set. If not be God, if not be say you don't marry, if you set, oh, nakedigbe, Obi Aba." Okpe ano ki nakedi yan, he no fit respect his wife. He no fit, ah, ah. You dey feel me? Woman wey feed you, no woman wey feed you, hmm? Woman wey feed you. Women like, we get like our character. You know say when Atalakpa, Dion no has reach my husband. When Atalakpa jam Atalakpa, e go be Atalakparism. A gentle girl not good for Dion. Are you hearing me? And the Atalakpa wey feed Dion, wey go feed the beat Dion. Not be the one wey Dion go beat oh, because e go blind the eye. Atalakpa like us. When e be say, if the man dey say, "Are you mad?" You tell am say, "Shut up there, you stupid man." For inside house, outside, we fit respect ourselves. If she say, "I go kill you today," so go gbera gbidu and ask her check. If she dey come, you go do am like this, comot for ground. Put am for ground, kpewe, e go rest. E go get peace of mind. Next time, no go fight again. You go dey say, "Honey, where are you going? Are we going outside? Honey, where you going?" You dey feel me? No be the one wey go dey come, go give you wo, wo. You come dey say, "Iyo, iyo." Huh? I no go, person wey feed Dion, person wey feed Dion, na person wey be say, if Dion give am one, go, he go give Dion two. Go. But if Dion slap you, go dey say, "Me, I can't take it from you." No. You never ready to marry Dion be that now. Are you get? No, wait, I dey come now. That one wey dey, I don't know wetin cause dance for your body. I dey come. Obi Agba. Hey. Ora Dekwe, you remember those days for Torino? You remember when all those useless old fool, they go just dey come man, "Honey, 40,000 for you." Men wey be say those days, oh, they go dey talk to Okpaika, go dey shakara with my high shoe. You remember? With Aselele, we go go club. They go dey talk to us. Go dey say, "Get out from here." Ah, if you sit down near the man, you go dey hear, "Honey, I've reserved 40,000 for you, 50,000." We say, "Shey, we go carry." All those madam that time wey get girls, all their money wey enter, e enter black boy like Dion Osagie pocket. The only thank God say Baba don swear full. Dion for don carry o. For Torino, e for don see. E for not comot for there o, go dey exchange. No, no. If he mistake, he send Dion mama. That one na out of service. We no dey count that one join am. No, no, no. Because you fit give my husband mama or my boyfriend mama, take, take mommy, mommy, that one na voice me. The one wey he can carry give Osagie, wey he say business. The one wey he give Osagie free, no be that one we dey talk o. The one wey he carry as a business, na that one we want make he go give am. You understand? Ekwe nye nye gbe. Cecilia, Auchi woman. I never see Auchi woman wey mumu like this o. Jesus Christ. Oh, girl, wey no dey, e dey laugh, the laugh no dey follow road o. If you see that dance wey dey dance like monkey go dey do cha, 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 cha. Na so kind dance be, for goodness sake. Eh? Yes, oh. Mamma mia. Okay. Oh my God. Yes, oh. Opotopo. Agbaka. Hey. Pidgin. Ah, yeah. No, Loleke just dey want disgrace his friend more, more. Na so e dey do. Because the girl don run for am since, he no give am money again, wan fool am. He na fool fool now. No. Eko no na. Wa se ro ri e. E we we wo ke ba mi ona. Because he was, give me na gwafo, give me gwafo. Eke, o hure me. My people. Eh? Cecilia, abi na Sisi so so come. You see that money wey you give Mama Osagie, is voice me, please. Don't say that again with your mouth. Zip your mouth. That one, everybody dey do am. Those days wey we dey friend the boy, we go buy mama wrapper. We go buy, "Mommy, what do you need?" We have to gwegwe reason. If you're a good woman, you gwegwe your husband for gwegwelarity. So that you'll be a nice woman. Your husband mama go say, "My son, you must marry this woman." That's what you were doing. But they didn't know you are not a good wife because you were recording that woman, you were snapping that woman. Means if to say John marry you, you are a very useless woman. I never see for my life. For you to snap Mama Osagie, go give Loleke, record and go give Loleke. Are you stupid? Huh? See, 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 see. Cecilia, that money for Mama Osagie is called voice me. Don't repeat it again. Oh. And the one wey you take do you, eh? That one no be that one. The one wey we want make give, the one wey you say na for business. That one is a different case. And come, no come dey dance like Ogogo Miza. I see say now you don dey bring people wey you don help. Continue. Nobody will stop you. Don't pull Lolo out of your life. You see, Sicily, in case if you see my video, you and Lolo bound like this, like this boundary. Because if you no get money, Lolo no go near you. Let's, oh yeah, how dem take speak the English? Market, abi na demarcation, abi na demarcate voice. Oh yeah, and start do what you know how to do best. We know say na oyibo dey give you money, no be black. We remember that day when the black dey disgwangwan you. Hmm? That one wey you dey do, wey you dey help your people, and make sure say you still do and go out you. One olosho work, eh? Una leave una village, dey go cry for another people head. Huh? Do go your place, dey help them, the poor. Your name will be popular. But that yeye dance wey you dey come dance, kwa, kwa, ke, ke, ke. Eh, God, you no dey follow the recording. Abeg. You know say we don quarrel. Me, I no wan quarrel with you again o. I don first beat you blue, blue, blue. I no wan beat you again. But don't come dey dance that mocking dance for us. That one, another one. And another two. Oh, my people. You see Priscilla, that Priscilla, is supposed to be classic lady. In dressing, in body, everywhere is mwah. But one thing, some people wey dey classic, when they say they go school, some lost their memory. Somebody like Priscilla, he lost the memory. He no know the time count a big, huge of 50,000 pounds give a man. Because he look him body say, "I'm yellow, I'm fine, I'm fantastic, I'm an enemy, I'm not fat like Opeka, I'm not be mama like Opeka," but brain no use am. You see this brain? Since wey I enter Europe, man never chop my money one day. Wetin no go make me swear? I give one boy 50 euro. You know 50 euro? 50 euro that make it take spray. 50 euro. Then go make me say, "Oh, 50 euro." He beg me, "Mama, I no see." I say, "Take." You dey hear? Please! Don't give man money. And most of una, when they go say, "Don't do something back home," remember if I allow, I go one by one. You see una? Disgrace one by one. Hello? One by one. No, e no get eko bete, e no get nyash, e no get breast, e just make straight cut. That is straight cut. Oh! But e no come use the brain. They're illiterate. Na him be illiterate now. He dey call people say, "You lunatic, you enemy, you D, you illiterate." Na him be illiterate wey carry money give man. People wey he dey call illiterate, they never give man 1 naira. Hey! Oh, Rene, because a classic lady wey una, yes, oh, classically working class lady. He can't go count 100, give a man. Instead of using his brain, come dey use the toto. Toto, toto. He come dey use the toto, toto. Abeg, old women, that man say you old. If a young guy can toast you, know say you are in vogue. Don't give any young man money. The young man, he see something in you. That's why he's coming. Let her knock you, knock you. Use, promise the man heaven and earth. Old women come here. Una wey never marry. You dey hear me? If a young guy say, "I love you," you go know say na something dey find for you. When you come, give am toto, knock am here, he knock am here, he knock am here. You go tell am say, "Zihun jo, la lo enu poko ni me ade." You go poko your unu. No give am money. Give am back. Say, "Swelele." If you say money, you say it's not yet time now, honey. Now bank I wan go bring am. Bank never sign am. Anyhow, give am. Woto, woto, wo, wo, wo. Money no dey voice me. Use the Igbola well well, the way you feel like. As he say you put am for mouth, put am for mouth, do am well well. Make yourself dey shake leg, ba, ba, ba. No be only woman dey shake leg, man sef dey shake leg. You go dey make go go, you go go go, you go. Yes, as e be say Cecilia sabi that thing, e dey say e dey ah ah. E to say e do the go dey say honey, mommy, honey, mommy. Winifred was not doing this to me o. That's why I leave Winifred o. Hey mommy, put breast join her. Mommy, put breast for my mouth o. Yo, ah ah. Priscilla no do that one. Come dey let them girl use money. Money. Only that thing when you do there alone, you see heaven. Wallahi. You see heaven. Mona take una time. Eh, Larry Love. You wey dey insult her this one. That day, you see her this one house. If you see her dey house for Nigeria, una say ungo ungo ungo. Abi no show una for life. Go in page, you will see parlor. Share wey dey the almost 2 point something million. Go there. The what that thing where they put television. Wey dey room, wey dey parlor. You know how much e take do am? You crazy? Anytime you dey talk, take Ade out of your fucking mouth. Useless mouth. Are you hearing me? Because you don take one and dey find am. Tamani say that one wey dey body o. But I will never allow any of una. They say, we dey craze. Ade is a working class lady. He's working. He's not Obegwe. UK here we work. When no one useless somebody come from another country, come dey tell una say, women, you are feeling comfortable. Don't work. Una wey mumu go follow them. Say it's true. They no dey work. Learn. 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 Learn something before something learn you. You crazy? And no, before you dey talk to UK women, now me get right to talk to them. You know, because you are not working. You don't know what is called work and receive salary. Now you are struggling after you have lost opportunity. You have lost so many opportunities. I tell you, enter school. Me with Ade say, enter university. So that they will give you money. Woto, woto. You say no. That's why all of us, we full of debits. Are you okay? They tell you say the debit, they say, pay now, pay now. Not be when you dey work, you pay. How much you dey pay? In a month, 100 pound. People give you 100 something to go to school. Every month they collect 100 pound for your salary. Is it too much for you? You can't say no. If you are Bola with me, go, you won't come beat Monica. Hey, when I remember Monica. And when Monica were again, Monica don buy house, motor 1, motor 2, motor 3, motor 4, motor 5, motor 6. Oh, go motor 7. You now, the day where they carry second hand come give you for, you are shaking the key. Hey. I say, what this one? Come over here. You get people where you dey shake key for. People where no know the worth of car. Now you dey do that one. When the car don take small, you don't know road, you go change am. You say you buy new car. People wey buy new car, you no see where they go carry. B&B, you no see where they go carry you. For where they dey sell am go, go, go. The day where they go carry Range Rover, you no see where they go carry. The office of Range Rover, go, go, go. They don't have to bring it for you at home. Okay, you no see Elliot, who they call me? Oh, wait first, oh. Oh, bros, wait, wait. My senior brother. You know, the people, that Mama Elliot for Paris, when you go buy car, you know say, na house of car, na enter. A second hand, they will bring am for you for domot. Now, domot, they bring second. Because you say, I cannot drive. They're ready to drive and you pay them. Yeah, the single agbuko yeah. When we are talking, you two, you are talking. When we try to correct you, if person buy house, you not buy house. End of the day, they your here, they choke you. Instead of you to say, "Elder, congratulations," you shut up. You no go do. Shut up, you no go shut up. You wait, if I cut it, suppose you know say I dey live video. Ah, e can pepper then. All this, my brother. Mona, wait me, I quick find am here, I beg. E can pepper then. Huh? Una dey hear me? Let person hear word. Huh? This one wey dey call me, onyonye, onyonye. All this one, dem dey call person for ordinary hands. Now this one, Lolo dey avoid. You no wan give money. Which we dey chest am. As e dey take on, we dey play along. This one na old skele. Me no come dey disturb me again. Where you dey o? Let me go. My people, una know say I go soon cut una through well. Because I have to answer before you go off the internet. Na, na, na. Make I tell am, me never offer. They will feel say if you offer, oh, this WhatsApp no dey work again. Okay, I will soon stop. Make me for call am. Una dey hear me so? Abeg. Lolekia, dey hear some advice sometimes. Good evening, sweetheart. Sometimes make you dey hear our advice. No be big, big, big. See the picture inside. How can you want to fight for your friend? You can't insult person, mama. You no know so Osagie go vex. Okay, you no dey care now. But the people living there, if they are sleeping, their mind will not rest. They don't know who will come. They don't know who is coming. You put all of them in risk. All the day you dey do saga. What is your motivation in this social media? E no dey. Ogogbera Gbeju, and be una, most of una motivation. Do you have words of advice? No. Okay, the one when you say you dey do women in distress, you dey record them, come jab them. See Asaboro now. You are a woman in distress, you don't come insult Asaboro. See what he tell you. Okay, tell me how another person go carry Momo, they will still come. They think say you be better person. You know how many people are dey suffer inside this house? Sometimes I will come back for work, I will not sleep. Most of una dey here, if I'm lying. You don't ever hear for my mouth, take and do parable or go, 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 go here. Some go even, we will discuss their building will come finish. Some husband problem. We go solve am. So far, e no dey beat you. If the one wey dey beat you, I go ask you, dey watch me. Yeah, we go give advice here. Let the husband pick it there. Eh? You hear this man? Lolo, take your time o. Don't go and put people in Nigeria in risk. Before you know now, John will go find your sister shop. Or when I call you, when we agbero no. You know say now the government wey dey now is agbero reason. They can beat you, they can slap you, they can throw away your load, nothing go happen. Una know na. The regime wey we dey for Benin now, they can take gun, buy you for house. Government no go talk. Because the government that we have now is agbero reason. It's not government of policy or no polycoco. No, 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 no. The poly is agbero reason. You hear their brother that day. If you reach Nigeria, I will carry you. This is not agbero reason. Country where you know there is no law there. No law. Even though they buy your brother now, they go fit keep am for separate room. Make it dey enjoy. Hence, you give them money like Bobrisky. You go dey feel say you love person for jail. You no go know say he's enjoying yourself. Yeah. You are your own o. My people, I won't leave now. Make I answer my senior brother. But I don't know why they come, you know, all those Africa go, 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 go. Now, bye bye, you. Remember, my birthday is around the corner. Anytime I want to talk to you guys, I have to shine. It's my shining month. It's called you shine. You shine yourself. And una want to talk to me, most of una. If una no dey get this kind of shoe wey I dey wear, no dey talk to me. Shut up your mouth there. If you no dey carry all this kind thing, and you no fit buy for your wife, and na oversize na you dey buy for your wife, shut up your mouth there. Or all those okrika street market shoe. You dey hear? My own is house and there. Kaya gbiko boba we. If you have your money, go, go. And Melissa, Lolo say, make you bring your face. Make dem come see your wo wo really. Hey, yeah, me. Ah. Dem say you too wo wo. Melissa, now I go bring fine picture come outside. You come dey proud. This is me. I come dey laugh. This is me. Look, come. Most of una wey dey dark na wo wo. Like that woman wey dey Torino wey no be like umbrella, wey be dey put weave on here. As I come teach her how to wear weave on, you come dey put am here. Normal. Like some people, beautiful woman, you no know how to tie gele. Now you know say gele dey for ready made. Na me the motivational speaker. When they go party, I'll tell them wetin they wear no good. Next time they will change am. More. You know why? Because I want women like me to fine, to be beautiful. That's called lokomi yo. Come on for the angel.